Te añárar bái ainoti, bóin ainoti, añárar cúñço murubbi ókkol, zitará niki Bormar bútore asó, duniyar agagura zere zere foóñsco, zitará niki ibáre ehón live sór, ítarar bekkúnore mor torfóttu assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Toi mor nam óilde Ahmad Jamal, mui óilde General Secretary of Burmese Rohingya Organization UK, BROUK in short term. Toi aijja ceremony ibá de asé añárar BROUK ttu de asé, zitará niki añárar Rohingya fuain ókkol UK mazé bicí high class kamiyabi óiyore college fáñsi, tar baade high school fáñsi, tarare de asé añára bokcíc didde ibár ceremony. Toi ceremony cúru no óibar agottú de asé añárar uggwá Rohingyar añár student, eskulor maiyafua uggwáye Kuran Córifor ayat foriyóre de asé ceremony uwá kúli dibo. Yían olla bóli de asé, añí de asé giyaré, añár boncu Asmare añí invite gorír, tuñí uggwá de asé Kuran Córifor ayat foriyóre de asé ceremony uwáre opening gorí do. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لله ما في السماوات وما في الأرض، وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله، فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء، والله على كل شيء قدير. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون، كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله، لا نفرق بين أحد من رسله، وقالوا سمعنا وأطعنا، غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. صدق الله العظيم. Toi bicí cúkuriya añár boncu Asmare, toi tuñí Kuran Córifor ayat foriyóre ceremony uwá kúli diyó de, yían olla. Toi aijjar bokcíc didde ibár giya óilde 2019 adde 2020 academic year mazé fáñsi diyé hítaralla bóli. Toi ibá kiyólla gorá giyé de bóli hoilé, tuáñra bekkúne hoi faro, añára Rohingya de asé historically Bormar government e zen zalaite zalaite zulum goitte goitte ar kessú nai fán, ehón de asé añára genocide or mazé foóñsi goi. Toi ere de asé Bormar government e zala dehere, zala baade añárar de asé ziyán niki main zorurot, Rohingya ókkolla bóli bicí zorurot ziyán asé yían fonná. Tarare highest fonná forattú de asé bicí, tara de asé fori no fare fán gorí bicí kucíc gorer. Toi yíanor zoriya añárar Rohingya ókkol decor mazé de asé high school zai no farer, tar baade college ot zai no farer, tar baade university zai no farer. Toi ítara de asé bicí prevent ói no fare fán kucíc gorer. Toi kucíc zendilla goríbo gorók goi, añárar Rohingya duniyar mazé ziyót foóñsi yían mela maille tiya zagói hoódde endilla de asé, añárar fuain sáin de asé bekkún endilla tiya zargói. Toi hísabe de asé añárar ere UK mazé yó family ókkol foóñse goi, ere UK mazé de asé hás gorí añárar Londonor ate asé, cót hañsasi asé, cót gór hañsasi asé, ere ítarar fuain sáin de asé bekkúne de asé bicí kucíc gorí nizor baf maye ki suffer goijjé de, nizor koume ki suffer goijjé de, híinore dilot rakí kucíc gorí ere tara de asé fonnáre forer. Dini fonná de duniyabi fonná, dini yían. Toi uánore hañsá félai yián foredde no, dini fonná yó, duniyabi fonná yó, din yíanoré fori, Allah dile de asé tará ere English eriyar eskulor mazé de asé uggwá shining star dóil gorí tará fañs iyare, añárar Rohingya community óiti, tarár bafmar óiti, tarár mani beci kúci lage fán. Kúci lage fán de asé, tará de asé, endilla kucíc gorí aró fañsor. Te añára yíanor babote de asé, añára biyari ukettú taráre de asé, añára bocí di zaibálla ibá initiative loi de 2017 loti. Te ítarare de asé, añára kúci ói aré, tarálla encourage ó fán, ar tarár gura uçé de ítara de asé, añára taráre, tarár zoriya hondilla kúci lage de, hondilla añára samner future ore dekí de yían tarár torfóttu yó zani loi fare fán, añára de asé ibá initiative loi. Te ehón de asé añárar UK, añárar Rohingya student de asé UK university, ziín niki top university ókkol asé. Toi Oxford asé, Cambridge, Imperial College, King's College, University of Manchester, University of Edinburgh, University of Brighton, iín bekkún top university ókkol. Te añárar Rohingyar fuain ókkol de asé, Allah dile university iín bekkún foóñiccé. Toi ehón forer, forat asé, toi yían Allah buli de asé, añára beci proud ói, proud, tarár bafma zendilla proud, añárar community hísabe endilla proud. Añí buzí de tuáñra duniyar baáre asó de, decót asó de, ítara endilla proud óibo. Toi añí aijja dinor mazé, aijjar ceremony ibár mazé, e bosóror mazé, zitará niki añárar biyari uke award faiyé, ítarar nam añí hoi zaiyum. Toi ehón de asé Sophie Basser. Ibá Sophie Basser ar Sophie Basser de asé medicine year 1 or mazé forer, ibá de asé, mashallah, A level de asé beci kamiyab gorí fañsiyé. Ehón de asé University of Edinburgh mazé forer. Toi congratulations to Sophie Basser. Ar toi dui nombor de asé Afra Hussain, iye maiyafua uçí no fare aijja, ceremony mazé maf saiyé, uçí no fare de yíanolla. Toi ibá de asé pharmacy, King's College London ode beci famous, yíanor mazé de asé pharmacy forer. Toi pharmacy forar fúañti fúañti dini elóm, alemiya study, ibá de asé ehón 3 bosór, third year or mazé forer. Yían de asé beci doro study, ibá yían forer. Ar uggwá de asé May Thinza Aung, toi ibá maiyafua aijja uçí no fare, ar bonco ere uçí no fare. Toi ibá de asé Cambridge School of Visual and Performing Arts or mazé forer. Toi ibá de asé mashallah beci kamiyab ói fañsiyé. Ar sair nomborot Asma Muhammad Sirajul Hok, zibá niki añár boin ehón Kuran ayat foriyare kúli diyé, ibá de asé Health and Social Science or mazé diploma loi fañsiyé, tar bade de asé ehón alimiyar mazé de asé degree course forer, ibá de asé sob degree, toi ehón mazé mazé gorí ibá mazé forer, Allah dile. Toi ehón A level or mazé ziín niki college or mazé forer, ítara óilde Ridwana Hussain, ehón screen or mazé asé. Toi ar uggwá Muhammad Asif, Muhammad Kasif, ar uggwá Abdullah Muhammad Sirajul Hok. Añár torfóttu, biyari uker torfóttu, añára bekkúnor torfóttu tuáñrare beci huge congratulation. Tuáñrar zoriya añára beci proud óiyi. Toi yían Allah buli añára ceremony ibá prepare goijjí. Te e bosór de asé, gelde bosór enor toloti 2019 December, ere 2020 January loti de asé, ere duniya ekebare tuáñra dehó de endilla COVID pandemic, ibá de asé duniya ekebare spread ói añárar kúci ókkol bout logiyé de asé, añárar activity ókkol bout logiyé de asé, tar bade duniya ekebare beci suffer gorer, manúic góttu niyoli no fare, beca beci mori zargói. Endilla time or mazé de asé añárar Rohingya daktor, tinnúa daktor, ere UK r mazé, ítara de asé front line or mazé, mashallah, nizor gare nize risk loiyaré tará de asé ham gorí zar. Toi itarar zoriya de asé, hoito saile itarar zoriya beci manúic sai fadde asé, hospital or mazé tará emergency ward or mazé ziín niki COVID area asé. Toi itarar de añárar torfóttu de asé e bosór special recognition award buli hoi kiyólla tará ze hammán gorér, iín de asé cóce onno maincé gorí fare de ham no, kiyólla añára gottún atikká biyaram faiyum buli. Te endilla situation or mazé tará de asé biyaram iínoré cure gorér. Te yíanolla añárar torfóttu bicí, bicí kúci óiyore tarare de asé appreciate goríbolla añára de asé special recognition award buli hoiyore tarare diya giyé. Te ítara daktor tinúa nam añí hoi dai, uggúa óilde Daktor Zomio, screen or mazé asé. Ar uggúa óilde Daktor Umme Salma Siddiq, ar Daktor Salma de asé aibó, join óibo hotún baade, kiyólla híba hospital or mazé ehón amar hoiyé break loi mottor, ehón join óibo hotún baade. Ar uggúa de asé Daktor Lami, añí ere screen or mazé join óiye. Toi itarare de asé añára BRYK torfóttu bicí cúkuriya. Toi sár motí incállah añárar Rohingya youth ókkolore empower goríbolla añára BRYK ttu zendilla añárattu takot asé endilla gorí zaiyum. Toi añár torfóttu bekkúnore congratulation. Toi dur. Toi next agenda de asé añí de asé sailé añárar de asé Rohingya youth, Rohingya future. Añárar Rohingya youth ókkol, Rohingya future de yián de asé honíkka deny gorí no faribó. Toi yiánor babote de asé añárar BRYK president Tunki báire de asé, añí de asé floor dir, tuñí ekka gorí to yiánor babote ekka gorí speech do. Assalamu alaikum. Decór bútore asó añárar Rohingya báiyain bóinain, sólak foijjonto decór baáre asó Bangladecót, onora ze hosto for, ze zagat asó, toi onora óite Saudi Arab, ar oinno Malaysia, India, Indonesia, Thailand, Dubai, ze dec ókkolot añára Rohingya báiyain bóinain asó, onora beggúnore mor torfóttu assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Onora beggún aram asó buli buzír, ar zentara live sór, onora beggúnoré yó beca beci cúkuriya. Aijja añárar uggúa endilla important event, zennúa niki koumolla ekkán de ki backbone buli hoó, koumor ekkán yián foundation, ze nojuwan báiyain ókkol important añárar koumolla, endilla ekkán e nojuwan báiyain ókkolore, bóinain ókkolore añára ki gorídde, future leader ókkol, itara óilde Rohingya youth ókkol, zentara ekkán aijja elómor uore, elómgan fori, ze ekkán muúmikká zar, zennar ekkán koumolla ijjot. Yiánor mazé zentara báiyain házir óiye, itara beggúnore mor torfóttu yó aijja de ki congratulation, mobruk. Toi aijja añára yiánot dol óiye de beggún ekkán beci, yián ekkán beci important event, yián ekkán koumolla beci proud goron sa, koumor nojuwan ókkol aijja añárar ehón Jamal báiye hoi félaiye, UK t asé de top university ókkolor mazé foredde fuain ókkol. Allah dile bála mark loi pass ói baade aijja añára tarare award di zaijje bout bosóror. Endilla Allah dile UK ttu ehón Jamal báiye hoiye bout bosóror endilla fuain ókkol bála bála mark loi pass ódde. Toi tarare ekkán añára bol dir, ar ekkán de ki tarare ekkán encouragement dir. Toi kiyólla buli hoile ehón añárattu buza foribo de, añára uggúa koum, añárar koumore Bormar government e okkuare furai félaitou saádde, e ekkán attempt loiye. Bout bosór añára genocide hoódde, slow genocide. Aste aste añárare de ki slow genocide guni añárare furai félar. 2017 ot añárar koumor 1 million foijjonto añárar gura báiyain bóinain ehón, ere de ki 4 lak foijjonto gura báiyain bóinain ókkol fonná fori no farir. Aijja onora ze meeting ot aiccó, zentara award for, onora óiyo de añárar beca beci ekkán beci dami, beci ekkán añára respect gorí de manúic ókkol. Kiyólla? Aijja beca beci koum decor bútore fonná fori no fare, kemot fori no fare, aijja onora London or mazé, UK r mazé, endilla top university r mazé onorar ekkán aijja camil goraiye, yián ekkán Allar hañsé cúkuriya, onorar baf mare yó beca beci cúkuriya. Kiyólla ze time or mazé añárar koum ettók foijjonto aijja Bangladecót fonná fori no farer fuain ókkol, átalla buli onora beci bággitta ókkol. Toi uán hoito saidde añí ekkán onorare aijja attention aiyé fán. Añára de ki ze zulum fair, ze zulum faijje, bout bosóror zulum faileyó montor, añárar hók lofélaileyó montor, añára zodi fonná zodi fori faille, fonná zodi añárar bútore, koumor bútore táker buli hoile, aijja no farir, añárar 20 bosór baade añárar hók, añárare ze zulum goijje, ze ókkol añárare ottisar ókkol goijje maa boinondore, añára hámaka yíanore añára fight gorí loi faijjum. Kiyólla yían de ki onorar uore beci mutere, kiyólla onora óilde future leaders. Aijja muttú hoito mone hoódde ere hono aijja añárar UK r mazé aiccé de iín buli no, oinno dec ókkolot hono Australia, Canada, Americar mazé youth ókkol beca beci asé. Añárar fottí organization ókkolottu, fottí tonzim ókkolottu, endilla young generation zentará aiyér, itarare añárar koumor organization ókkolot golai, tarare motivate gorí, tarare añárar activity ókkolot involve gorai, koumolla adot táke fán, koumolla ekkán muúntu ham gorí aró koumor leader ói fare fán, añárattu beggúnottu zon foti foti yián mone raká foribó, kucíc gorá foribó. Zodi añára yián no gorí dói tákile, añárar koumolla beci luksan óibo. Kiyólla itará hodún híra juhar. Aijja ehón hoiyé fán ze university ókkolot forer UK t, Americat ó asé, Canada t ó táibo, Australia t ó táibo. Toi átalla añára zodi añárar young generation ore zodi añára banai no aní dói tákile, añárar future cúndor no óibo. Ehón añárattu beca beci zulum ókkol soli giyói, beca beci ottisar ókkol ói giyói, añárar right hók faibálla añárar ehón muúntu young generation ore beca beci mutere. Átalla buli as de ki uggwá Rohingya hísafe añí hoito saidde aijja Rohingya decor bútore asó, baáre asó, ar oinno dec ókkolot, develop dec ókkolot foóñside asó, beggúne zeddúr fare eddúr young generation ore onora support goró, onora tarare motivate goró, tarare somajit golo, tarare tuáñra onorar organization or activity ókkolor mazé involve goró. Zettót niki tara endilla ói aibo, tara koumor ekkán deki tarattu interest, koumor ekkán furani táibo. Faille tarare dece bútore, ek bosór uggwá uggwá deki aijja añárattu ekkán erada asé, aijja young generation itara asé, itarare uggwá añára Bangladesh loi zai, añárar koumor hálot hondilla zulum goijjé de, hondilla gorédde, ar deki tarare deki hálot ókkol zanaiyáre. Zettót niki endilla tara deki zai zai saibo, witness, eye witness, tara deki dehibo, tara koumor hondilla zulum goijjé de yián, ekkán koumor uore fikir aibo. Ar ze añárattu yó goittó mon samme, onora oinno dec ókkolot asé de organization ókkol endilla young generation ókkolore muúntu diyáre kessú ham goríbo buli buzomor. Toi zendilla óibo, añára ze zulum faiyum faiyum, añárar fonnane añára eri no diyum, añára deki onorare beca beci aijja, onora ere ze UK Broker tu ze award ola ókkol asó, onorare añára deki beci cabaci dir, onora ze ekkán deki kucíc goijjó, yián ekkán dhoóñr ekkán, onorar ekkán ki buli hoile, yián ekkán beci kucíc goijjó, onora yián ekkán dhoóñr ekkán kamiyabi. Kiyólla onorare oinno decót asé de beggúne sai táki. Kiyólla UK hoódde yián deki beci, UK r fonna beci dam. Ere world or mazé. Ar UK top university r mazé onora hodún fonna foredde zettót asó. Age añára gura táite fúinni, bilator, bilat hoóde, bilatottú degree faiyé hoile beggúne ekkán yiánore beci ekkán deki respect goittó. Añára gura táite añctho no kelasot Bormar decór mazé bile piya mong tong. Toi Borma, Myanmar sar mazé endilla bilatottú fonna fori aiccé de buli hoiyáre beca beci endilla story ókkol fúinni. Toi endilla bilator fonna, bilat hoódde yián ekkán beci nam, aijja onora Allah dile ze university t foror, yián ekkán añára beggúne proud gorí, ar muúntu buzídde, yiántu onora koumor hamor mazé involve goríba, koumor yó no foraiba, ar deki onora ekkán koumolla star. Onora hodún koumolla star, báiyain bóinain beggúlor. You all are our future bright stars, future leaders. So you have a big responsibility to move forward, to work for our suffering Rohingya brothers and sisters who are in the camps, who are inside Burma. It is very important. You all should not forget the Rohingyas in the camps and other parts of the countries in Burma, especially in Arakan State. So we really need your future activities, future support in our organization. Also, I would like to point out here international other Rohingya youth who are outside of UK. I hope that they will continue to support Rohingya brothers and sisters in the camps. They will have an interest to work for Rohingya people. Kiyólla añára Rohingya, añára, we belongs to Arakan State. Our native land is Arakan. Añárar decóre, añárar culture ore, añárar diki language ore añára honódin forai no faijjum. Añára endilla dec ókkolot tákileyó añára incállah añárar decólla, añárar koumolla, añárar maa boinain especially zentará kemot mazé ehón asé, itarar hók faibálla beggúne zennántu fari ennántu, óuthaiccé te debbe buli hoó Borma hotát, ze zennántu fari ennántu gura sai ekkán hámaka diki kessú ekkán diki contribute gorí koumolla onorá gorí zaiba buli buzír. Kiyólla buli hoilé onorálla beca beci maincé aijjalota incállah añí hoi fari de dua goríbo. Onorá óilde beci basá gin. Onorá beci basá fuain ókkol añárar koumolla UK r mazé top university fonná forór. Toi añára BROUK hísafe yó onoráre ar matta congratulations. Toi onorá beggúnoré Allaye e halotot ze uggúa COVID-19 soler, yiánor mazé stay safe and healthy. Allaye onoráre diki protect gorók, honó biyaramottú basók, onorár family óite beggúnolla añára dua gorír. Beggúnoré assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ji, bout cúkuriya. Toi elóm hoóde yián tui duniyat zere zaiba zo, maincé hoóde elóm yián hoóde beci zoruri, beci important. Elóm cíka foribo, din elóm, duniyabi elóm, bekkún. Te inor bútore bekkúnottú aró hás gorí Rohingya, hás gorí Rohingya la elóm cíkon bekkúnottú aró ebren ibar uore nai, bekkúnottú aró zorurot. Te yiánor babote añárar, añí de asé añárar mastor, foila Bormar mazé, Arkanor mazé mastor ham goijjíl, añárar anti, añár Dokinlare de asé añí invite gorí, tura gorí de asé fonná kiyólla zorurot de hás gorí añárar Rohingya community lla. Te more than ever, te yiánor babote añí antire invite gorí, tui de asé tura hotá hoó yiánor babote. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Duniyar zere zere asé Rohingya bái boin ókkol, bái boin ókkol, ar insán ókkol bekkúnore añár torfótti assalamu alaikum. Te foila cúrut añáttu hoitó sai mone hoódde, event iba baichol, event iba óibolla buli organize goijjé de ítarare añáttu beci cúkuriya gora zar. Ar añárattú uggúa beci bála team uggúa asé BROUK or mazé, ítara BROUK ore cúru no goríbar agottú lóti, cúru goijjé de lóti aijja uán beci bála gorí ene service ókkol dedde yiánolla buli yó añí bekkúnore cúkuriya gorír. Toi aijja event iba de añárar Rohingyar fuain ókkol, añárar Rohingyar physician ókkol, UK mazé fuainde fonná foredde ítara, ar UK mazé daktori goredde physician ókkol, ítarare añárattú bekkúnottú beci gompi gorí ene añára ítarare uggúa appreciate gorí di añára ítarare gorí ene añára aijja cúru goijjí, incállah dua. Toi añára, añárar hál obosta, añárar decór mazé hondilla accíl de hál obosta tura gorí añáttu buzaito mone hoór. Toi añára gura táikte de añárar decór mazé añárattú nize baze, añára yó ethnic, indigenous ethnic group hoiyéne Bormar mazé añárare mani loil. Toi añára bála gorí fonná fori faijjí, iskulot turi faijjí, añárare honikkiya mana no goré, añí gura táikte, añí fonná foitto zaitam de yá, añí oinno fuainde zendilla gorí fonná fore, ítarar dóilla gorí añí fonná fori faijjí. Étalla buli añí mastor dói faijjí decór mazé. Añárattú endilla uggúa right accíl, fonná foribar right, full right añára failam e zobanar mazé. Toi añára de aste aste endilla fonná foitte foitte añárare keéngorí felaiyé, añárar fuainde fonná beci zane, daktor or, engineer or, miyal fuainde mastor or, daktor or, ín dekí ene ítarattú keén giyé goi, e koum ibare añárattú nirós gorí felaibálla, ítarar fonnáre, ítarare añárattú fonnáttú yó ítarare aste aste marum gorí fela foribó, endilla hoiyéne tarar demakor mazé aiccé. Ibade añára hoitó sailé genocide bo. Genocide goríballa buli añárare cúru goijjé diye. Gorí baade aste aste añárare 1970 lóti añárare keén gorí felaiyé, Fonnan fori no faribálla buli aste aste fonnattú dure zagói fán gorí félaiye. Toi étolla buli añárar miyafuain ókkol fonnar mazé, fonna foribálla diyan no, nai, fonnattú aste aste dur ói giyói miyafuain ókkol. Toi yián saito saile beci ferecanir hotá. Kiyólla miyafua morotfuain buli, aijja miyafuain buli fonna fora no foribó, morotfuain buli fonna foribó, endilla no, morotfuain miyafuain elóm hoó de íba bekkúnottú zana foribó ki dini elóm ók, duniyar elóm ók, bekkún zana foribó. Elóm zanile na maincór demak mela óibo. Demak mela óile duniyare sinibó. Toi niros no óibo. Toi añárar decór mazé miyafuain hoó de íbare fonna foribálla dur giyan no goittó, bol no dito, ape no goittó. Toi mani kena, inde bekkúnor oinno koumottú yó asé, óde añárar koumottú buli no. Añí oinno koum ókkolottú dekí, miyafuain ókkolor fonna foribálla beci ape no gore de endilla dekí. Toi mani ei zobana, íba de agor zobana dilla nai, zobana beci beci improve ói giyói, manúic bekkúne, technology beci high ói giyói, advance ói giyói, oinno koumor miyafuain ókkole fonna forer bála gorí, bála bála ham gorer. Toi añára ki nirác gorí tákiyum niya? Añára yó miyafuain no ni, añára miyafuain buli oinno koumor miyafuain de mastori gorí faille, daktori gorí faille, añárar gunottu kiyólla gorí no farer? Añárattú yó gorí fara foribó. Toi étolla buli añárattú miyafuaindottú fonna foribálla, no foredde ítarattú yó fonna foribálla diyan gora foribó. Fonna foille añárar koumore honikka niros gorí zai no faribó. Toi ehón añí so, añí zodi fonna no foittam, añí añárare yó Bormaye ki hoitó de, in Bangal ókkole hoitó de. Toi añára endilla hoi no fare, añára 10 zonor ruáñti, ítarar ruáñti, Bormar mastor nikkolor ruáñti añára ei mastori gorí faijjí. Étolla buli onora bekkún yalóti miyalafua morot yián endilla gorí ene, giyan gorí ene yalóti fonna forare cúru goró. Toi añára de fonna no foribálla, endilla fonna fori no faribálla, dabai gorí no faribálla, ek decóttu ek decót zai no faribálla, íba de 1990s lóti cúru goijjé. Gorí ene toi añárar fuaindóre daktori foitto no de, injiniyari foitto no de, endilla goitte goitte 1995 or maze ki gorí félaiye, ekkuare endilla yo major udda zaito no de. Inore to bon gorí félaiye, college bon gorí félaiye, university bon gorí félaiye, 2012 lóti ekbare direct bekkún bon ói giyé, kissú gorí no fare añárar fuainde. Toi añárar fuainde ki asé ehón, 10 class pass óile górot boi tákon, ar kissú nai. Toi añára in decór maze, decór fuaindor hotá buzér de. Toi añárar fuainde endilla ferecanir maze, sintar maze, ehón refugee camp or fuainde yó ek za hoó, anti, añára fonna hoóñtte fori faijjum, añára kengori college ot zai faijjum, endilla ek za añáre fusár lo, añáttu beci ferecani lage taralla, tarar zindigi keén goijjum de, raite dine añárattú sinta íba. Añárar era asé de fuaindolla hone añárattú sinta gora no forer. Era asé de fuain ókkol bekkún ere de right asé. Ere tuáñra e decót aile zedin aiccó hailla lóti tuáñr fuaindóre iskulot di fariba. Ere uggúa fua 2 bosór óile mottor fua íbare iskulot di fariba. 2 bosór óile tuáñr fuare iskulot no dile sorkarottú tuáñre ek haza habos di faribo, fuare iskulot de, iskulot de, iskulot de, tui iskulot diya fore. Ere fonnalla, fonna mana nai, fonna bekkúnolla free. To añárar decór maze de fonna zanile itarar demak bála ói zaibo, añára itarar sibi no faijjum, itarar mari no faijjum, itarar decóttu duñrai no faijjum. Endilla etolla añárar manúicoré fonna foitto no de. Toi ehón ziín bidecót giyé itarare Allah dile bála gorí fonna fori farer, tarattú ziyán óito mone hoó, añáttu daktor óito mone hoile kucíc goille daktor ói farer, mastor óito mone hoile kucíc goille mastor ói farer, decór ine no farer. Decór inolla añárattú keén gora foribo? Añárattú itarare fonna zanibálla hámaha rasta tuwa foribo. Toi eggúa Americanor Allan Bloom buli hoiyé, American philosopher eggúa hoiyé de, education hoó de yián bole, education is the movement from darkness to light. Andárottu foórot nizai faribá, fonna foraile. Toi etolla buli añárattú edugún, añárattú ehón saile half a million student in darkness, hore refugee camp or maze. Toi inolla añára ki goijjum? Añárattú ehón inolla beci báfa gorer. Añára UK t asé de itaralla hone añárattú báfa no gorer, itara Allah dile tarar line ot tara zaibo goi, taralla añára kúci. Itarar kúci dekíle utaralla monot ure añárattú, utaralla ferecani lage. Toi añára itaralla ki goijjum? Itaralla ki gora foribo hoile añárattú zedún bidecót giyé goi añára Rohingya ókkol, itarattú añárattú ki gora foribo? Itarare fonna foraibálla buli kucíc goríbolla line uggúa tuwa foribo. Tuáñra yá só, technology hondilla advance óiye, YouTube or mazé dekíba tuñí. Foittó language ókkol loiyóne fonná foradde dekíba. Añára Rohingya ókkolore dekíba, tura gori, beci no dekíba. Tó añárattú keén gora foribó, foittó dece dece foóñiccé de Rohingya fonná wala ókkol bekkúnottú miliyéne uggúa endilla añárar koumor fuaindóre fonná foraibálla kucíc gora foribó. Tó fuain, añí de decór mazé 20 bosór lóti mastori goijjílam. Tó fonná foraibálla hoilé añárattú nizor zuban ibá loi, language ibá loi, añára nizor language loi zodi fonná fora, fonná ibá hára gori zane. Tó ere UK mazé só, UK mazé uggúa fua 2 bosór óile mottor iskulot za foré. Kiyólla? Language, English language ore dhang gori zani zagói fán fuainine. Tó language ibá loi fonná foraile fuainde bála gori giya gori fare, catch gori fare. Tó etolla buli añárattú Rohingya fuaindóre fonná foraibálla buli añárattú ki gora foribó? Rohingya language loi añárattú fonná foraibálla buli endilla online ottú uggúa, añárattú online ottú endilla fonná foraibálla buli kucíc gora foribó, YouTube channel ókkolottú fonná fora foribó, ítarare Rohingya language loi. Tó Rohingya language loi fonná zodi tuñí foraibá, fora foribó hoilé, Burmese, English baade oinno language bekkúnore zodi tuñí Rohingya language loi foro, baf ma ókkole yó tarár fuaindóre fonná, mane fonná foribálla buli giya gori, assist gori faribó. Etolla buli añí hoitó saidde, añárar fuainde fonná no zaner, no zaner, no zaner gori gori añára honó raite din sinta gori gori boi táki no faijjum. Sinta ibáre añára hondilla gori facing gori faijjum. Ibá añárattú kucíc gori za foribó. Bekkúnor demakor mazé raká foribó de añárar fuain inore fonná foraibálla. Fuain in fonná no foille, edduggún fuain fonná no foille, añárar koum ibá niroc ottún aijja, eddún niroc, yattú bara niroc óibo de, yattú bara torki no óibo. Tó añárattú torki óibolla ek lombor fonná. Fonná baade ar kissú, ar gún fisé, fucá hode in fisé hamaibo de, fonná age demak bála óibolla, añárattú duniyare mela gori dekíbolla, añárar fuaindóre fonná foraibálla beci zorurot. Yián añí tó onora bekkúnore suggest gori de, yián tuáñra ki bekkúne demakor mazé raite dine sinta goriba buli añí aca gorir. Toi arkán, last mazé añáttu hoito mone hoódde de añárar zin fáñsi óiye, añáttu ítarattú congratulation goitto mone hoór. Congratulations to A level award winner Arfa Hussain, Sofia Basar, Asma Sirajul Haq, Abdullah Sirajul Haq, May Tinza Aung, GCSE award winners Muhammad Asif, Muhammad Kasif, Ridwana Hussain, and Doctor Zomia Aung, Doctor Ume Siddiq, and Doctor Lamia. We are very proud of you. Thank you. Añí de dur hoiyí. Cúkuriya. Ji, ji. Bout cúkuriya. Toi ere añárar e bosór award diyé de student ókkolottu yó tura itarattu tuáñrar hañse message asé, fúnodde añárar bái boinain zitara niki live fúnor, zitara niki fúniba, sármettu tarár hañse tura message asé, yíanolla buli añí de asé foila cúrut invite gorídde añár boncu Asma re de asé, añí invite gorídde tura hotá hoibálla. Ye Asma, tuáñr hañse. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh to everyone. With you all today, Asma Mahmood Sirajul Haq. I am originally from Burma, Arakan, born and brought up in United Arab Emirates, Dubai. It's been nearly 4 years I'm in UK. First of all, I would like to thank our Burma Rohingya Organization UK for valuing and giving me this award and opportunity. This award means a lot for me and my family, as encouraged my confidence to work hard even more in my studies. Also, it helps us to become better citizen, get a better paid job, shows the difference between good and bad. Education shows us the importance of hard work and at the same time help us grow and develop. Thus, we are able to shape a better society to live in by knowing and respecting rights, laws, and regulation. There are many other Rohingya people in Burma, Arakan, as well in Bangladesh camps and in many other countries. They don't have facilities of education which we have here today. We are the future. So we need to be grateful and use this opportunity wisely. If we became successful in our life, then we will be able to help our Rohingya sisters and brothers back home. And in the same time, we should keep holding our religion Islam strongly, because in every step of our life, we need help of Allah. And once again, I appreciate and thank Brock and all those who helping and doing effort for Rohingya people all over the world. Thank you so much. Thank you, mashallah. Beci cukuriya. Toi añí Asmar de asé ehón iba, so health and social care, tar bade the same time Alamiya, iba Arabic and Islamic study degree, iba forer, mashallah, beci dini ene kore, at the same time foron de yián ekkán beci boro himmot, himmot ola ham, toi tuáñr hañsé beci yián olla buli proud añára. Toi next añí de asé invite gorí de añár báico Muhammad Asif. Muhammad Asif, tui tura hotá hoibolla añí tore invite gorí. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Añár nam Muhammad Asif. Añí United Arab Emirates or modde foida óiyi. Recently añí London aiccí kode 2 bosór, gelde bosór alhamdulillah añí añár GCSE hótom goijjí. Baade yiánor babote añáre boroke alhamdulillah kode appreciation certificate or de award diye, baade opportunity ó diye de ki virtual meeting or maze kessú hotá hoibolla añár koumor babote. Alhamdulillah, añí future or maze añár legal career kode pursue gorim, ar añár primary priority óibo de ki añár koumore kengori legal purpose loi kode modot gori farim. Baade yiánor babote kode añálla beca beci dua goijjo, añár viewers in, ar ehón sar international, worldwide kode añálla dua goijjo, boro gura, juwan, bura, zetará sar añáre ehón añálla dua goijjo, take añí añár moksod or maze kamiyab ói fari fán, baade kode aró maincóre kode awareness raise gori ore kode maincóre pursue gori fari fán ke itara yó kode koumot, añár koum kode Rohingya kode bái boinolla kode modot gori fari fán. Baade then at the end añáttu ekka message asé añár youngster, Rohingya youngster de youth olla ke añárar jisim kode physically alag alag country t ói faribo at the moment, lekin añárar dil, mu, baade zuban kode añárar kode maincólla óibo, añárar Rohingya bái boinolla óibo, zetará ehón kode beci muckil dourottu guzorje kode, baade recently kode covid or kode situation olla buli bout kode muckil samna goijje. To añár dua kode itaralla kode zetará kode bout kode muckil kode face goijje yar bútore. To añálla dua goijjo kode, yián loi añár hotá hótom gorí. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jazakallah khair. Beci cukuriya. Muhammad Asif óilde e bosór 12 class ot forer, toi añára de asé bekkúne dua goijjum, toi tui yó kucíc goribi, tuáñr sar mettu añára Rohingya youth ókkol zendilla first class, high grade loi pass óiyore first class university zai faijje, tui yó endilla zai faribálla buli tui yó kucíc gorir, añára yó tar hañsé dua goijjum, inshallah. Toi next óilde añí Ridwana Hussain. Ridwana, thank you. Hi, my name is Ridwana Hussain. I was born in Burma and currently I'm doing my A-levels. I study maths, biology, chemistry, geography, and Mandarin. And I just wanted to thank Brooke for acknowledging the hard work of the Rohingya youth. And I myself wanted to congratulate everyone in their pursuits for higher education and for doing so exceptionally well. Bearing in mind that we are very privileged, most of the opportunities on offer for us aren't available to our brothers and sisters back in Burma and in the camps. And so for many people, education is actually seen as a great equalizer, but it is not an equalizer when not all people have access to it and to the access to the high quality education that is often readily available for those who are in privileged positions. And so in this case, we can view education as almost like a double-edged sword. It can either widen the inequality or we can harness its power and use it to create opportunities for all. And, you know, education has the ability to shift societal thinking and to propel development. And so when we as the Rohingya youth use and exploit our opportunities, we can ultimately flourish and give back to our people. And so far, I think everyone has done really well at that. And hopefully one day, because we are the youth, we will bring about change. Ehón hoibán, añárar torfóttu tui successfully year 13, next year ó year 12 ar de year 13 successfully high grade loi pass ói tui yó uggwá top university zai faribólla añárar torfóttu bekkúnottú dua goijjum, toi tui yó kucíc goribi. Toi yíanolla añárattú bicí continuously añárar Rohingya community re shine goríbolla añára tuáñrar uore acá gorí. Invite gorí de asé Abdullah Muhammad, Sirajul Hok Abdullah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. My name is Abdullah Mahmoud Sirajul Haq. I'm originally from Burma, Arakan, but I born and brought in Dubai, United Arab Emirates. It has been 4 years I'm in UK. Today I'm here to thank our Burma Rohingya Organization UK for giving me award as well as message for all Rohingya people in the world. First of all, thank you so much, Burma Rohingya Organization UK community members, for giving me such an honor, as well as whoever is supporting or helping our Burma Rohingya Organization. Thank you. This award improves my self-confidence. It also gives me the more responsibilities of further work. There are many more brothers out there in Burma, India, Bangladesh, as well as in many other countries, and they do not have the facilities of education that we have here today. So as we got this opportunity, we should try and use this opportunity as much as we can and help our Rohingya people and other Muslim peoples in the world. I assure you that I will do more hard work in future also. And once again, thank you so much, Burma Rohingya Organization UK community members, for giving me such an honor. And inshallah, Allah dua goijjo, inshallah, aró age zai aró kamiyab ói fán, ar Rohingya báindore modot gorí fari fán, inshallah. Assalamu alaikum. Toi beci cúkuriya, añár bái Abdullah te asé, ehón year 12 or mazé, again, añárar torfóttu dua goijjum, tui successfully high grade loi pass óis fán, tar bade óde óde tui yó top university mazé attend gorí fán, añárar torfóttu dua goijjum, inshallah. Toi next asé Muhammad Kasif. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Añár nam Muhammad Kashif, añí United Arab Emirates ot foida óiyi. Añí ere 2 bosór age UK mazé aiccí. Añí gel 2 bosór añár GCSE hótom goijjí. Añí bicí bicí cúkuriya gorí Buruk ore añáre ya certificate dibolla GCSE r. Inshallah, future or mazé añí bout jinis goríbar sócir, Allaye gorá faile football player bonibar bout beca beca bout giya asé, cók asé, bad me business, añár nizor business kúlibar bout cók asé. Inshallah, Allaye goráile añí añár Rohingya people ore, añár Rohingyar ma baf, añár fuain, añár gura bái boin ókkolore bicí foicá dibar agar ummid rakíle, inshallah, bicí bicí foicá dim. Future or mazé añár foila priority óibo de añár Rohingya people ore help goríbar. Inshallah, añí kucíc gorír ki agar future or mazé añár Rohingya people ore ere aniyóre fanna di fari fán, gom gom education di, gom gom education dibolla. Yáni, inshallah, inshallah dua goijjó añálla. Thank you. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mashallah. Toi tolla buli special dua goijjum de, tor niyotore Allaye kobul goró fán. Tor niyotore Allaye kobul goró fán. Toi de asé tottú niki zin, zedún niki tor ambition ókkol asé, football player bonibolla, business goribolla, at the same time, tui óde óde fonnare bála gorí successful ói pass óis fán, toi añárar torfóttu bekkúne dua goijjum. Añí de asé next invite gorí de asé añárar Sophie Pastor, Sophie, say a few words, please. Jazakallah khair for this award. I'm very grateful to have been considered by Ebro UK, and I thank them for their work. COVID-19 has affected education systems worldwide. In many places, education has been forced to halt upon the threats of this pandemic. Education has always been an equalizing force with the power to change lives and societies. It gives power to the people, providing a force to reach places that have remained untouched, making them tangible within our reach. As such, its importance for the Rohingya people is immense. The pandemic has presented the world with many tragedies, and the closure of education systems is one. Thankfully, in the UK, the student demographic has been fortunate enough to have not been so threatened by the virus. As such, education systems have been able to remain open. However, this year hasn't been kind on students. Students have faced many difficulties regarding grading and also continuation to further education. This year has not been kind, but we can hope for the future. Now to be studying medicine, I have hopes for this future. These hopes are to touch lives and to improve them patient by patient. This may be far into the future as a first year medical student, but I hold these dreams close in my heart and pray to Allah that I can make a difference and give back to our Rohingya people. Thank you again, Ebro UK, for such an honor. Thank you. Toi Sophie Basu de asé e bosór first year dhaktori foredde University of Edinburgh mazé. Toi ibálla tuáñr torfóttu tuáñrare bekkúnore aros gorá zadde dua goijjó, toi ibá successful graduation of an in 5 years time. Toi ar ere duwa student attend gorí no fare, uggwá óilde Afra Hussain, ibá de asé ehón pharmacy, at King's College or mazé pharmacy forer first year or mazé. Toi at the same time ibá de asé Alamiya Islamic Studies, ibá degree yó fúañti gorer. Toi ibá maf saiyé, ze attend gorí no fare de yián. Toi areggwá óilde May Thinza Aung. Toi ibá yó attend gorí no fare. Toi itarar torfóttu de asé giya óiye. Toi next agenda mazé añí zadde, ki agenda óilde de asé, añára e bosór Special Recognition Award zibá dhaktor ókkole di, toi Dhaktor Zomi Aung, Dhaktor Umme Salma Siddiq, Dhaktor Lami. Toi utara Salma Siddiq loiyaré Dhaktor Lami loi itara hamottú tái, hospitalottú tái, ere join óiye life or mazé, ehón Dhaktor Lami hottú niyoli zaibo foijjé kiyólla on call emergency aiccé de. Salma Siddiq e de asé join óibo hoil hospitalottú tái. Toi añí buzí de ibá, ibar hamot zoriya join no fare, toi ehón Dhaktor Zomi Aung ore añí invite gorí de, tura gori hotá hoibolla. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ar Rohingya bái boin ókkol, murubbi ókkol, Allah dile beggún sehati sáte asé buli aca gorí. Toi añí ehón London or mazé, UK mazé dhaktori ham gorir. Toi COVID-19 first wave óilde añí respiratory medicine mazé accílam. Toi ehón yó ótode hospital or mazé emergency acute medicine department or mazé ham gorir. Toi borokotu ehón añára future generation olla GCSE pass óiye de fuain ore, A level pass óiye de fuain ore, endilla award dide yíanolla beci cukriya. Toi añára front line or mazé ham gorí de taralla endilla special recognition award dide yíanolla yó beci cukriya. Toi añára future generation ottu yó inshallah community lla inshallah aidde sombor future mazé ham gorí zaiyum buli aca gorí beggúnore. Toi time ibá beggúnolla beci difficult time, beggún Allah dile cúndor sehati sáte táibo buli añí aca gorí. Assalamu alaikum. Toi beci cukriya, Dhaktor Zomi Aung. Toi tor busy time ottú de asé, endilla join ói faijjó de yían de beci cukriya, kiyólla tuáñra dine raite de asé, endilla tirelessly ham gorór yían añára buzir. Toi añár next agenda óilde añára uggwá gelde 2017 lóti award ibá di zaite yá lóti aijjó foijjonto ceremony ibáre hondilla gorí goijjílam, hono no faiyé. Toi e bosór de asé beci unique. E bosór ere lockdown zettót dui tin mottó ói giyói, añára de asé ibáre keéngorí ibáre continuously zaiyum. Lockdown óiye, dola yó ói no farir, hall or mazé age zendilla goijjílam, héndilla yó gorí no farir buli hoi. Añára de asé ibá discuss gorí, góre góre zaiyóre de asé trophy diyí goi tarare. Tar bade de asé ibá online ceremony loi Allah dile ibá successful óiye. Te inor babote aró uggwá 3 minute video prepare goijjí, yiánore tuáñrare share goríbolla, yá de asé añí yá ibá ekka dahái tuáñrare.